Ka Hyundai valikus on täna juba totralt palju linnatsiipe ning millegipärast on jäänud meil kahe silma vahele Hyundai Bayon. Ma ei saaks öelda, et Bayon oleks väga ahvatleva välimusega ja millegipärast on leidnud Hyundai, et kõik nende linnatsiibilised peaksid kandma ufoliku disaini. Ja Bayon on auto neile, kes leiavad, et i20 on liiga madal ja soovivad endale kõrgemat istumisasendit. Ja see 48V siin esitiival ei tähenda seda, et sellel autol oleks 48 klappi mootoris, vaid see tähendab seda, et tegemist on poolhübriidiga, millel 48-voldine elektrisüsteem. Kuna Bayoni pagasiruumi põhja alt leiab hübriidsüsteemi aku, siis on see pagasiruumi kõrgus üsna madal ja seda pagasiruumi põhja kõrgust ei ole võimalik reguleerida. Mahuks öeldakse 411 liitrit, mis on natukene suurem kui Renault Capturil ja tervelt 26 liitrit suurem kui Volkswagen T-Crossil. Hea asi on näiteks see, et sa võid selle mütsiriiuli siit eest ära võtta ja saad selle siia istmete taha niimoodi püsti panna. Siis saad natukene kõrgemaid asju vedada. Aga kui tahad suuremaid asju vedada, siis saad seljatoed 60-40 suhtes alla klappida. Jõuallikate valikust leiab ainult bensiinimootoreid ja need on täpselt samad, mis i20-l, mis pole ka ime, sest autod jagavad sama platvormi. Proovisõidu Bayon omab kõige võimsamat 3-silindrilist poolhübriidi, 1-liitrist turbomootorit, mis arendab 88 kilovatti. Selle küljes 7-käiguline topeltsiduriga automaatkast ning veoskeemiks alati esivedu. Bayon sõidab hästi neutraalselt, välja arvatud selle auto vedrustus. See võiks olla pehmemapoolsem ja eriti just tagaistujate suhtes. Et kui sa taga istud ja sõidad auklikul teel, siis see tagumine ots kipub natukene põrkuma. Roolisüsteem on keskpärane, toimib tegelikult vägagi hästi, aga ei ole just mõeldud selle jaoks, et kihutada saaks. Küll aga linna vahel sõites mugav. 7-käiguline automaatkast kohati kipub venitama, aga enamasti leitakse õige käik kiiresti. Ja see väike liitrine 3-silindrine mootor on üllatavalt krapsakas, aga seda teatud kiirusteni. Ja jätab tegelikult endast isegi natukene suurema mootori mulje. Ja 0-100 kiirendus on selles klassis tavapärane 10,1 sekundit. Suuremat kasvu reisijal ei ole siia Bayoni tagumisel istmele just kõige mugavam tulla, kuna ukse ava on madal. Et sa pead ennast natukene kokku pakkima, aga kui sa siia sisse saad juba ennast, siis tegelikult on siin üsna mugav. Põlveruumi on parajalt, jalaruumi väga palju ei ole ja pearuumi on täpselt nii palju, et pea on õrnalt vastu lage. Materjalid on siin enamasti ikkagi kõvast plastikust, aga üks asi, mis tasuks kindlasti Bayoni puhul ära märkida, on see, et tegelikult selle auto tagaistmel on selles klassis isegi üsna palju ruumi. Juhi kohta on äravahetamiseni sarnane Hyundai i20-ga. Materjalid on enamasti kõvast plastikust, aga üldjoontes kõik näeb visuaalselt hea välja ja hea on ka veel see, et siin on suured füüsilised nupud, mida on lihtne kasutada. Näidikute paneel on digitaalne, see jää rooli taha peitu, juhtmevaba Apple CarPlay, Android Auto on olemas, juhtmevaba laadija on olemas ja helisüsteem, see standard helisüsteem on isegi üle keskmise hea. Iste on pika põhjaga, parajalt toekas ja sõiduasend on üpris mugav. Bayon on sõidumüra poolest kindlasti üks vaiksemaid selles klassis ja rahulikumal sõidul kipub selle auto mootor natukene vibreerima, kuna käigukast tahab alati leida kõige kõrgema käigu ja hoida pöördeid võimalikult madalal, et siis ökonoomselt sõita. Ja keskmiseks kütusekuluks lubab tootja 5,3 liitrit 100-le ja mina sain oma tavapärasel ringil 5,8 liitrit 100-le. Aga samas jällegi paar tüütut asja on ka, näiteks rajaabiline. Kui sa tahad seda välja lülitada, siis selle jaoks ei ole armatuurlaual eraldi nuppu, vaid sa pead menüüdes surfama ja peale igat käivitust lülitab see rajaabiline ennast jälle aktiivseks. Seega sellega pead harjuma. Bayoni baashinnaks on 17 500 eurot ehk siis jämedalt 1400 eurot soodsam kui Renault Captur ja 2100 eurot soodsam kui Volkswagen T-Cross. Ja sõsarmudeliga Kia Stonicuga ollakse enam-vähem samas hinnaklassis. Bayon pole just kõige nägusam ja ei paista ka millegiga väga silma.
aga see-eest on tegemist ökonoomse autoga, mida pakutakse omas klassis mõistliku hinnaga.